ffermio'n fwy effeithlon ag arbed arian ar frig rhestr bob ffarmwr. Heddi ar fferm Newton y Mannau Brycheiniog, mae cyswllt ffermio wedi trefnu digwyddiad sy'n edrych i weld sut allwn ni gael y gorau allan o'r fiches sugno. Mae Rhydian Jones o gwmni 5 Agri yn arbenigwr o fewn y sector beef. Mae wedi bod yn gweithio'n agos gyda'r fiches sugno yma ar fferm Newton. Peth mwyaf pwysig i ddechrau yw neud yn siŵr bod nhw'n magu gymaint o lloi yn bosib. So mae edrych ar y ffrwythlondeb y fiwch yn bwysig iawn. So mae'r edrych ar y tarwod ydych chi'n defnyddio. Mae'n chi'n manageo'r condition gwartheg drwy'r flwyddyn. A hefyd siarad gyda'r milfeddyg gybytu'r iechyd y fiches hefyd. A os ys eisiau control o diseases fel BVD a bethau fel hynny. So mae rhaid yn siŵr bod chi'n magu tua dros 90% o'r lloi i'r gwartheg. A wedyn, ar ôl hynny, sut ti'n mynd nhw trwy'r geia mwy rhat na arfer. Mae Richard a Helen maen nhw wedi cadw'r gwartheg stabiliser a maen nhw'n ansiwto'r system yn dda iawn. Maen nhw hefyd yn defnyddio ffigurau fel EBVs i dewis tarwod o bethau. So dim ond un peth, mae lot o bethau mewn i'r system i cael yn llwyddiannus. Richard Roderick yw'r ffarmwr yma ar fferm Newton. Mae'n ffermio 650 erw i gyd, yn cadw dros 1,000 o fomogiaid tyffoc cross miwl a thyfu pob math o gnydau. Mae Richard wedi trawsnewid ei fiches sugno o fridiau beef cyfandirol i fiches stabilisers pedigree. Ond pam gwneud y newid hyn? The farm setup here, we've got 5 blocks of separate land, which takes a bit of managing and you're loading and unloading cattle. And we had a few incidences where one animal got like a 400 kilo limb bullock, got on the A40 and ended up in Brecon Army Camp 6 miles away. So that was an example of we'd bred our animals to be a bit too wild, and they were becoming very inefficient really. We were having our calving pattern was spreading out a bit. I think the turning point was I got caught by a cow and had 12 stitches to the head and broke my thumb and thought I need to do something different. And we wanted to sort of head towards a self-replacing herd that was docile and we could be in control of our replacements, and sort of the stabiliser seemed to fit the bill. So we quietly went down that road and we've been very pleased really. How much difference have you seen? Before we switched the stabilisers, our gestation period in our cows was above 390 days, and last year was 365, and we've just scanned the cows now, and we've had 94 in calf out of 96. 24 of those were heifers and 23 stud, so we had one barren heifer and one barren cow. Mwyn ceiso lleihau costau, penderfynodd gadw'r gwartheg tu allan drwy'r geia ar fetus porthiant, sef fodder beet a silwair. Mae'r gwartheg yma llawer yn galetach na rhai mae wedi ei cadw yn y gorffennol, a gan ei bod mond yn pwyso chydig dros 600 kilo ar gyfer taledd, maen nhw'n wartheg effeithlon i'w cadw. Yn wir, mae nifer o'r farn y gall betus porthiant fod yn newid byd i gynhyrchwyr cigeidion a defed. Siwyd felly mae gwneud y gorau o'r cynhyrchiant. Peth mwyaf beth ffordd o beth yw chi'n gallu cael yields uchel ofnadw. Chi'n cael 50 tunnell o dry matter per hectare, a mae hwnna dros 2 waith really good crop o porfa. A agos chi'n cael y yields uchel, mae'n gwneud y crop mwy chep. A fi'n credu mae ffigur with 5 ceinog kilo o dry matter. So mae hwnna mwy rhat na porfa. A hefyd, mae'r ansawdd hefyd, y energy a'r protein yn iawn i cadw gwartheg dros y geia. So mae lot o benefits wrtho fe. Mae fe yn crop drud i tyfu per acre, ond agos mae'r yields yn uchel, mae'n gwneud y mwy rhat yn diwedd. Da gyd sy'n gwneud symud yr electric fence bob diwrnod, a felly agor ambell i fel, rhoi'r feeder rownd y bel. So pa chi'n cymharu system hyn gyda system yn mewn yn shed, mae'r sim eisiau hanner gymaint o llafur i wneud y job. Ac mae byti 70 o wartheg mas fan hyn, a lle maen nhw'n gallu bwydo nhw mewn hanner awr bob dydd. Yna'r job wedi wneud yn dweud. Mae lot o... beth agwedd na gyda system normal. Mae nifer o ffermwyr wedi dod yma heddi i gael golwg. Beth felly yw hargraffiadau nhw? Mae wedi bod yn ddiddorol iawn. Mae gweld yr gwartheg ar da môr dawel. Mae hi'n gwneud tipyn o wanaeth a good confirmation dyn nhw. Hi'n meddwl maen nhw'n gwneud a bull beef yn nawr yn edrych yn braf iawn. We can probably reduce the cost of wintering by about 50% on farms.
So again, that's saving probably in the region of about £12,000 per year for a sucklerhood of 100 cows. I just gweld sut o'n nhw'n dod i ben a tyfu'r crop lan ma a really faint oedd yn costi o'n nhw'n lle cadw da mas trwy blwyddyn oedd yn trip, really. Na beth oedd yn surprise ma, fan mwyn chapach na beth oedd yn cadw da'r seilers, dwi'n meddwl. Un sy'n cadw golwg ar ddatblygiad fferm Newton yw Dewi Hughes, cyswllt Ffermio. Dyn ni wedi bod yn trafod yma heddiw ynglyn â'r system fiches magu. A hwnna'n enghraifft da falle iddo fod yn broffidiol. Mae angen iddo fod sawl elfen weithio'n dda hefo'i gilydd. Hyd y calving index o petai, mae angen hwnna fod yn dyn, bod yn lloio yn dyn efo'i gilydd. So mae'n angen i bob peth fod yn gweithio efo'i gilydd, felly rhan o jigsaw petai. So, dyn ni wedi gweithio dipyn efo Richard yn y dros y blynyddoedd dwytha i wella'r hynna. Yn hapus gyda heddi? Yn dweud gwir, mae'n dangos bod y gwaith dyn ni wedi gwneud yma ers sawl blwyddyn bellach yn tynnu sylw ac hefyd bod y diwydiant teimlo bod o fantais iddyn nhw. Mae'r gynulleidfa, mae'n dangos hynna dwi'n teimlo ac wrth gwrs mae gen i lot o wybodaeth ar yn wefan i hefyd, so i bobl sydd ddim wedi gallu dod yma heddiw, maen nhw'n gallu mynd ar yn wefan i a gweld y wybodaeth ychwanegol sy'n ni ar gael ar yr prosiectau, sawl prosiect dyn ni wedi rhedeg yma bellach.